Herol täna selline mäng, palju võitlust lõpuks teie poolt, aga paraku kaotus, kui hakkame algusest peale minema, kas te ärkasite natuke liiga hilja? Jah, ma arvan küll, et esmapoolaega olime täiesti, ma ei tea, kas bussis või riiest ruumis veel, et täiesti, ma ei teagi, mis seal oli, me ei, mingit emotsiooni ja energiat meil esmapoolaega nagu ei olnud, et noh, teine poolaeg paranes see asja, ma arvan, me kohe algusest peale. Saime nagu teise energia, nad said punase ja sealt, noh, seal pealt oli nagu veidi lihtsam mängida, saime ühe tagasi ka veel ja jäi natuke puudu, et see viiki maija tuua. Esimesel poolajal Kaimar Saagi vigastus, kas see lõi teid ka selles mõttes natuke rööpast välja, et pidite platsil positsioone ümber mängima, sa ise läksid keskväljale rohkem, mõjutas see? Jah, kindlasti mõjutas, et Kaimari suguse kvaliteediga mängija, kes suudab seal ees palja hoida ja teisi nagu järgi oodata, et väga kahju, et siuke asi juhtus. Praegune emotsioon muidugi nukker, aga vaadates seda, kuidas te sellesse mängu sisse saite, annab see edaspidiseks head emotsiooni ja kindlust juurde. Jah, ma arvan küll, et ega midagi nukrutsed ei ole, et me ju nii toores on see hooaeg veel, et kahju muidugi, et see mäng niimoodi läks, et ei suutu kas või viiki saada, aga ma arvan, et ma ei tea, järgmine mäng on juba varsti ukse ees, et peab just, jah. Aitäh sulle! Aitäh.